Hei, agiah dah. Son, tambahkan ati Dewi di jam majelis, Son. Besti, ibo Dewi cek dulu ya. Jadi goblok tak? Ayo. Musik. Satu dia aku ada dulu. Nyang, nyang, nyang. Ginjang tu pada, ya? Anyang, anyang lah. Apa tu tiga tu, mah? Itu tiga enam, apa tiga dua? Anyang, anyang ni, Pak. Balik dah lu, dah. Anyang kan anyang. Ha. Isai dah. Ini tu. Nyang, nyang, nyang. Ginjang bana, nyang, nyang. Ginjang bana, nyang, nyang. Ginjang bana. Nyang, nyang, nyang. Ginjang bana, nyang, nyang. Ginjang bana, nyang, nyang. Ginjang bana. Ginjang, ginjang. dan Mak Cokes bana. Bapantun se dulu, yo. Dipandang anak gadang sabana rancak, dak Ison manih pulo. Kok babang Ison lai mati pajak, di Koto Panjang lah babang bamintuo. Ah. Tatanda karakan Mak Cokes, yo. Lanjut, lagu Koto Panjang, yo. Urang korban manyebuik bini Koto Panjang dah. Cibiak tu ma dah? Yo, cibiak tu ma ko yo? Yo, ado nah, tadi mintak pangantin baru, bagadak, ah, tadi lagunyo nah. Tarawok Tapian Baru. Tarawok Tapian. Oh, Tarawok Tapian Baru, yo. Ha, naiak Rina Sungayang dulu, yo. Sudah tu, ka Bujang Lapuak tu ko basaba pulo, yo. Kandak Mak Itam ko. Mak Itam jo Papa Dini nanti bagurau tanggal 22 Juli, yo, di Padang Jaya. Di lagu iko, adiak Nepi Da Ucup, yo. Hah? Mano Ucup ko? Oh, baitu. Ucup, tolong bagoyang ka muko. Ko pasan Uni Epi. Ha. Hah? Oh, baitu. Abang Ucup. Babang, ko pasan Uni Epi. Tolong bagoyang babang ka muko, yo. Ko nak isi kotak bang, nyo. Oi, nak bosan je nak goyang Ucup, eh. Iyo, jo pitih bagolak, abang, bakandak, abang, yo. Ucup, ah, Bang Ucup, tolong. Ah. Yo. Tarawok Tapian Baru, yo. Lanjut nah, agiah buleh Singgalang. Eh, eh, emangnya Bang Ucup? Asik. Asa namuah dason ka bawah, Ni Dewi pun amuah bagoyang samo Ison. Bati, Son. Lanjut, nah. Ande sawah rancak melah turun, baru Ni Dewi bagoyang samalangko. Mati badan sawah bukan dek racun, mati di gayuang gadang badannyo. Malam kini lah batanda, ai dek Uni Dewi, ai tolong dangakan. Kalau iko contohnyo ka anak Uni, ka sawah itam oi katurunan. Alah mangapek si Ison sawah, bibiak gulai nan sabana mandayo. Awak buruak ka induak-induak, ai nan iko lah bagaduah pulo. Lah panek kaki denai malangkah, lah barek mato denai batangka. Kok sampai ati dari bola, sabana jalan kito basimpang. Andai sawah rancak lah bagoyang, bawa sakali tu kini Uni Dewi. Hidup iyo iko dulu tampek sayang, elok sampaikan samalam kini. Caliak papa kini lah tamanuang, takana pulo mungkin cinto nan lamo. Nyampang jo Ni Dewi ni sawah lansuang, samalam gurau nak berai sajo. Dama esok-esok baresak, beko laki den di rumah berang. Banyak toto tambah kalaso, lah diantaknyo dapua urang. Apa dini jo udah, amak itam kan ado di siko. Nan lah jaleh oto bareta, gayanyo bantuak induak samak pulo. Alun pernah Papa Dini jo Mak Itam marental oto urang lai nakan, yo. Baitu pasan Papa Dini. Nah, lanjut nakan. Picayo denai ka Mama Itam, ka mapali jo otak sajo. Dek apa dini apo bapikiakan, lah licin tabuak di kaniangnyo. Mak Itam mamak den tamanuang, dek udah ado di siko. Kama bajalan bakain saruang, kalau lah dingin taraso juo. Sawah bagurau di kampuang bako, rancak-rancak lah parangai malam kini. Bila lamo bacando iko, kasiah jo Ni Dewi indak jadi. Ai dek Ni Dewi caliak lah baa, ai si sawah mulai kamasuakan. Rancak Ni Dewi ko pikia bana, sasalan datang yo kamudian. Caliak anak samalangko. Oi, nan sabantuak urang si Juta, hai. Barisan malah bagoyang, katiaknyo babau pulo. Bajati Joni Dewi nan gadang, barang ka sanang itu atinyo. Yalah, pajalan ka nagari ko, kito bicarakan. Barikut tu, kandak Bapak Dini, sato Mak Itam.